Bagan di daw, ay, ground ta. Hello. Borokni chaitokmung bai, borokni khakchangmung bai, Kintu chini borok tamo nukjakha, ration card si kwrwi nogo. Hwnkhe nono borok bahai khe rw sinai. Jemon nang thangkha. Hasalanga. Samung chang khe mai machaya, omo hai kwbangma borok tongo. O bagwi chwng borok chubana bagwi tini ang bises khe belai hambai ma rwo chini oroni kormochari dol, PNA. Omo ang phaiya, ang ma tamo hai khlai, kaisa niyom phano sinai de. Abo chwng belai birman mankha. Jottoni tao chwng 28 tarik March, April, sorry. 28 tarik April o Mandai Bazar Committee borokni chesta bai 130 poribar, je poribar belai kheno biyal klaijak, machai manwi wngjak, o lockdown ni bagwi pore ek mas hai bondo wng tongmani bagwi belai kheno chini elaka o, bishes khe chini gram onchol o, para rogo chini Tiprasa rok belai kheno obab obijog wng tongkha. Abagwi tini ang belai hambai ma rogo, oro Mandai Bazar Committee 130 poribar borok oro relief tran borok bagnai, mairung tongo, prai 10 kg mairung hai wngkhana, tei berman tongo, piyaj tongo, omo khe dal tongo, som tongo, obo khe bakjak kha, belai kheno hambai ma rok borokno. Teibo tini no haino hai atta jaga o prai 500 ni poribar ni upor, 500 family ni upor kormochari TNEA, Tripura Nationalist Employee Association, borokni chesta bai oro bahaino o Mandai elaka o taklai bakjak tongo, tini baklainai. Boni bang belai bono hambai ma rogo. Omo hai khe kwbangma chini kormochari bodol, NGOs, kwbangma borok, je borok chuknai rok chubai tonglaigo, sudu sorkar simiya. Chini sorkar to roi tongo. Chini sorkar to BPL family, Antyodaya family, tei APL family, deserving APL family no chwng free ration roi tongo. Tabok mas kaisa no chini lockdown, abo saimaya tei de bareno. O jorao chwng jottono ang koinai, chini Tripura ni borok rokno jottono yak pholokna bagwi bwkha kuar khai chwng oro bachana nangnai. Oro kuno o jorao ang obono koinai chini borokno, oro kuno politics kwrwi, kuno dhormo kwrwi, jottono o corona virus no twi chwng fight ma khainai. Chini ek number sotru hwnkhe chini COVID-19, o corona virus, bono chini ek number sotru. Chwng bono ma mechemnai. A mechem thang khanglai chwng jottono oro baksa khe ma bachanai, yapri baksa, kok baksa mangnai. Teibo je chini sorkar saklai tongmani, sorkarni raidano manwi ma cholainai, lockdown ta choli tongkho, tabo ang koinai jottono social distance narwkna bagwi, tei o jorao chini borokno besibo chini parani borokrok, gram oncholni borokrok no ang koinai, jodi rok government ni kokno manwi cholai di, sorkarni kokno manwi cholai di, tei social distance, tei tongmung chamung rok sap sutra khe ma tonglainai, yak rok kaham khe sulai di, twi rok kutung khe nung khe chao, tei omo hai khe tong hwnkhe ang kha kao, chwng o corona virus no chwng fight khlai manai. Hambai. Tabuk rajyoni je poristiti o, ei lockdown choli tongmani ek mas ni upor wngkha. Borok bibhinno jagao cholafera khaimaya, gari gura choliya, rojgar kwrwi. Aboni bagwi government pokho theke to ration free rijak tongo, BPL ba onyanno category no. Abo sara bo bibhinno samajik songothon, kormochari songothon, swechchasebi songothon, orobo sara Tripura o no tabuk tran bili khai tongo. Aboni loge loge oro tini Mandai Bazar Committee, Mandai Bazar Committee bongni udduge tini oro o elakani je somosto bororok jwngjalo kwlai tongkha, borokno tini oro mairung rok tei onyanno manwi khwnwi kisa bakjaknai, aboni bagwino tini oro joma wnglaikha. Particularly oro Mandai Bazar Committee, oro Mandai Bazar o mo tran bili tabuk khainai, aboni loge loge no Mandai ba Mojirania division ni bibhinno gram sabha o TNEA ni pokho theke onekguli para o no tini o tran bili khaijaknai. Abo choli tongo sara Tripura o tran bili joto chini ADC elaka, non ADC elaka, joto jaga no abo choli tongo. Abo khub kaham uddog, jonogonno seba khaina bagwi TNEA hai ba onyanno songothon rok bo agok phaikha, aboni bagwi chwng bokno Tripura sorkarni wngwi belai kheno hambai yapharo.